Dei. Si pining ke or ke orpo. Pining orpo dei, sa nang kanang pen. Ko nangli ta, ko nangli dodun pen, ko nangli methang si an. Labang ke ladak tok. Ini na tok ini. Alam si nangli tok. Nangli tok, nangli tok. Alam si nangli tok, dak tok. Jahong tarik 29 pini apor, kono, non baji kethom phli lo. Neli ke Rajesh Enghi neli men, kaningje kangtung abang ke alam ke dingde. Alam apon ke ave, neli neli ta thekthe. Lapen le alam ke lahelo, laso alongle non neli dobom alongle, alangli Sar-im Timung alongsi laso alongle chonamdunlo. Lapen kiri atum abang ke Onjila Bongrungpi atum, Jindon Susi parilo alongle abang ke. Parilo lasi adak Rongmirdan si longle mesen dolo pulo, amatsi nangli neli chot aphan chehang lang te pulo, hanglo, amatsi neli chot aphan chingthumlo, neli Kheroni a gari jangthu thaiponsi dak vanglo, alongle lahelo pulo, o pu. Te la fishery pen adung an ma pu, fishery pen arailo. Lake JCB abang nanghotpi lapo, nangli miyadi puta ta nangpilokpo nangliphan. Anta malik ke konat lo te. Ta Timung sangho aphan, Timung sangho pulo, Sar-im la putum phone chikoklo, neliphan phone nangpachingkilo, amatsi sonsonlo pulo. Oh, alam abang ke la pulo, nanglitum nangvekji ke dei. Oh, nelitum ke nangpo, ahok pu te te pulo. Amatsi ta te dolir chitokam den na. Pu amatsi la Bongrungpi atum pu da, bong ne dam na pusi nelitum ajo porphai throk. Throk Disuphi dam. Court along Turni along lo chitomlo. Lo chitomlo, anke ador abang ke lakh ni ra 20,000 pulo, anke laso patta abang ke ba. Konat ne patta chiba, lahelo patta ke neli phusi mondor apok. Lasi lakh ni ra 20,000 lang le nangliphan nangpilo pulo tangte, nangli ke neli JCB ta neli nanghotpidetji, lapen miyadi patta ta neli nangpidetpo, nangli hem nangchikim longnon, lapen nangtum nangdolongnon. Pulo hakhi ke ante lasi la mane tum bang phli nelitum penangso Bongrungpi atum penangso laso dolo. Dolo la lasi neli ason ningve 50,000. Pen puthot pin arni neli 50,000 pilo. Lakh si lo. Mo pen puson ta suri lakh si pilo anke alangli nithom niphli lapen phone longle. Anke aphi dak neli dung terang hem chevanglo, amatsi son neli solong dam-etlo ju pulo. Timung sangho Sar-im Timung along konat ne he pu, o la dong amang ong so pulo, amatsi neli damlo akesa along chingki damsi than damsi, ong laso alongle chenam-etlo pu, amatsi an dolir paklanglo. Lasi amatsi piritha osa, poisa ke piritha pulo, amatsi anke aphi ko Sar-im Timung abang chevangthu, o poisa nangpachong, pachong te nangli so JCB huthe ke, to la nangli non lakh isi ra 20,000 dolang ke. Laso Roson Teron atum dolo, Roson Teron atum dolo, banghini do, nelitum penangso banghini dolo, poisa kepi ahut 40,000 tekanglo. Pahutpo, pinap pinap dik pen. Te neli chot aphan thonlang pulo, thonlo. Anke aphi chevangthu abang ke neli dak 80,000 kepi ahut abang ke dak ajamla do ho. Ajamla dopik. Amatsi 80,000 pi abang ke pu alangtum alok tame dak aso alongle anam ke ene kolonte pukoklo. Alangli ne amatsi pu alanglitum ke lakh si thom atangka phreng nangpipe te laso alongle pipe anula. Aphi latum lakh si atangka konat pen pithusi Sar-im Timung pithusi ta laso alongle neliphan nangkejongthu la-an te ja. Amatsi ajamla dopik dak, amatsi neli. Amatsi patta ta non pu ta jo, JCB nanghutpi longji pulo, patta nangpi longji pulo, JCB ta nanghutpipedetlo, patta ta nangpipedetlo. To JCB abang ke neli pupelo, pupelo, JCB nanghutpipedetlo. Soni pen ke thon ke pa mistake den ta non alangli Timung sangho Sar-im Timung abang ke thekte prapjin pen alangli pini pinang bongso along along patta nangpidet asonte neli kurvang thuji pusi neli pulo. Lapen number 1 lo, lapen number 2 neli hem asor basa pipe pi. Motha Devi asor si neli laso hang damlo. Kehang dam dia aphrang ke alangli lam jumepik, neli hem asor aphan than si sorsa nangkoklo, pu nangkoklo. Nahok le kedo ta ne kedolo pusi Lumding alongle ta hadak longle longdun, airport atum ta longle longdunlo, dak ta hem kimo pulo, hadak ta 70,000 ane hadak ta neli krodamlo. Hadak ta tang-et pen aphi langdamdinlo. Dode. Diphu le pusi nangpu ateng ke Diphu dun nang pu thula pu tonte to longle dam. Ite namde nang bonte pu namde nang. Dokok poisa pu tonte pusi ako neli chor amen pensi dak basa pipe pi amen pensi longle nampilo. Anke dak nampi-et pen kimpilo, rangpilo, anta jo neli chor pini ta kevangve atip atip kachihang ta vangve. Tiyo rong tijok un senang. Rong aso ene jata keso kun i alam ta si than un senang pu tame nangve ta choklo. Jo, lasonsi nangthai. Bang ipu jolo, choi ma pu ta amonit nangthan un. Ne amonit aphan ton bok bok ji, lasonsi neli chor nangthakji. Ningduk alam neli. Amatsi ta alongle, amalik alongle atum nangthuki, longle atum nangkejor atum nangthuki chot. Hala neli piso apok basa pipe pi tame neliphan nangvang pipe chot, nangcherap re chot, amat neli abang non pini abang ke neli tension si neli chetheklonglo neli. Amatsi neli matha thekthelo neli ke. Lasi laso alongle kosonsi neli kachepather thek ma, kosonsi neli laso hem kedo rap thekpo. Neli ri arvi neli lo, neli ri ar-e neli lo, arvi ke neli chorlo pulo. Jate neli ri arvi lokpet ason lo. Neli chor arvi pute neli ri arvi si kelok ateng lo pusi neli chipuji neli ke. Lasi non lo, neli chor aphan neli ke tini chu niriji, alang pini pinang bong vang asonte mepikji pusi neli basa pipe pi alam aphan ta neli chepalelo neli ke. Jo, la-an lo. Hodaksi kheti kachoklem, hodaksi phak kachopangrek. Anke hangpo nang jongsi nephan nangji pute nang dak vang. Ante Diphu alongle ke ante jo, dok longle ta inglem laplo. Ting ta ekdom apisari atip atip keponlo, papon na. Hadak ke humpu ne humpu te li nang humpu ni ke. Jo sonsi nangthakji. Ante jo tomon ta jo kethelo, pinelo pusitame pathina ahem papon de nang ma chothe. Jo sonsi nangthakji. Neli la ke solo mate neli chor apok le lason rong lo pulo tangte neli kopilo te matha nanglang ke. Achor aphan ke nangchelangle detlo. Nangchiripo patenglo pusi neli chipudam. Te osomar dolo ma? Sa. Avelang neli osomar ke avelang. Lapen ala ene non ako ke ingjang jerjar si dolang, lasi neli thekte. Neli non kehang ta, muhet anang lo ta porphai 12 apor chingki ta vangtha pi. Te ting aning lem laplo. Ne non news hangji pusi ne pu ta jo vang vangve. Ningkan ko-an lo ne ke? Ningkan 2023, April 7 tarik arnisi neli kehang keret dam sar. Ene horbong pumni itum ida. Lasi kedam ta mo pen pubom Anjila Bongrupi atum agari si ponlo. Ningkan isi sose sose chelo. Pen non haki nangkedun abang ke jirpo Enrio Timung do. Enrio Timung abang si chiponlo, pachingki pachithanlo, lasi hala kesar abang ta so, neli ong kesar abang ta pulo, ahok arta dolo tame, achor hadak Diphu doma ave ma, ave abang ke theklongle pulo. Chok chok lapu te keduk kipupe, keplang ta pupe, lahai ke dukok ta un, pondet un, kehang thap ingtonkok ansi bikoklo. Ke Bongrungpi ta arong binong ke Mokoi Lumasor pusi pusa. Dak Diphu si kachechini. Longle nangkeripi. Nangkeripi atum lo lake, longle ritha ni. Hadak piso khang dam ni pulo. Uni, longle mesen ason nangripi tha arloso ta neli. Choklo, nangli neng kachelongloklo jo. Lasi neli ta ahoklo neli ex PDC chairman pen J R Yangchoklo, ex PDC chairman pen non nelitum sar atum song atum pen nangraplo, asa poisa lakh 3 ra 20 pen neli kothai lakh isi abak alongle kothai isi pada chok. Ton tovar ru asai son, thepai kali son nangripi tha ni. O ri pat matha ri noi pulo. Lasi rilo, alanglitum rilo, lasi aso longle pen, o tovar ta tovar rilo, dak le Rongmirdan Rongmirdan iklo. Lasi amalik ta bang chingki me-o. Mane lasi longle ta bang JCB bang nangpahut bilaplo nang, mi adi pota nangpiloklo nang, nanglitum hem nangchikim ikloklo ning pen nangli ke kopai keme iklo. Delhi neng ta kopai keme, nangli ta kopai keme, pen nangtum Rongmirdan, min town, min ta, aboyar alongsi nangli Rongmirdan along bang amalik JCB nangpahut pilor, mi adi pota nangpilok si nangtum kelonglok ke, nangtum kopailo pule, chipu iknoi ik, pusi alangli nangningjelo so. To lapu te mepik lamlo ni kurvang thulo. Pulo jo, bang ke JCB ta nangpahut pipe. Thek iklonglo, rat atum ta jo, mi adi pota ta pulo, ta neli, anta pota ta neli chelongle la. Non, bon, tomar ma ke la dulir chitok lan velo. Lasi prapjin pen lake, mo pen sar M Timung abang ke alangli prapjin pen, dak ni, pota abang prapjin pen nangpi asonte neli mepikji pusi. Atum aphan ta pachini ponlo sar.